Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni kia houʻeiki. Fakatapu ki he haʻa tauhi fonua. Aʻu atu ai fakatapu ko eni kia haʻa fakaʻolunga Tonga, haʻa lotu. Pea fakatapu heni ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua. Kae ʻatā muʻa ke u talitali lelei ʻa kimoutolu. Mou meʻa mai ki heʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ko eni. ʻA ia ʻoku ou kau fakataha ai pea mo e faifekau, Pelikani ʻEsau, kae ʻumaʻā ʻEletā Lauhingoa Makafana, ʻi heʻetau ako Tohi Tapu ki he ʻaho ni. Ka ko ʻetau lotu ia, ʻe hoko ʻa e ako folofola te tau fai, ko ha meʻa ia ke ne hanga ʻo tohoaki ʻetau moʻui, ke tau toe ofi ange ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kimuʻa ke hoko atu ʻetau ako folofola, fakaafeʻi heni ʻEletā Lauhingoa Makafana, ke ne fai ha lotu maʻa kitautolu, pea ne ʻomi pē ha fakamanatu ʻo e ngaahi lēsoni kuo tau situʻa ki ai, ʻa ia ko e lēsoni ia ʻo e kuata kuo ʻosi ʻi he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono tohi ʻe Maʻake. Mālō ʻaupito, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani, tokoni mai ʻo fakamaama ʻemau ngaahi fakakaukau, hoko ʻemau felingiʻaki pē mei hoʻo folofola, ke fakamahino, pea ke fakaʻaonga ki he kāinga fanongo. Tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai, tāpuekina ʻa e ongo faifekau, pea tuku pē ki ho Laumālie ke taki muʻa, pea hoko pē ko e fakahinohino mo e faiako. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga atu pē ʻi he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻe he faifekau, ʻoku lau ko e tāpuaki ʻa e faingamālie ke u kau fakataha pea mo kimoua ʻi he ako folofola ʻuluaki ki he kuata fakaʻosi ʻo e 2024. Te tau tuku heni ki he faifekau, Pelikani ʻEsau, ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e talateu ki he lēsoni ʻo e kuata ko eni. ʻA ia ʻoku tau hoko atu eni pea mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono tohi ʻe Maʻake ki he Kosipeli ʻo Sione. ʻO Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Sione, tau ako ki ai he kuata ko eni. Mālō. Kole pē ke u hūfanga pē muʻa he tala fakatapu kakato kuo ngāue atu ʻaki pea mei he paenga ni. ʻAtā pē ke u kau atu ki he tākanga ako folofola ʻoku talamaheʻa atu pea mei he anga maheni ʻo e paenga ko eni. Ko e kuata kuo ʻosi foki naʻa tau talanoaʻi hano akoʻi ʻo e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi he sio ko ē ʻa Maʻake. Ko ʻene aʻu mai ko eni ki he kuata ko eni, ko e tohi eni ʻe Sione ʻa e ongoongolelei pe ko e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ko e taimi ko ē naʻe tohi haʻu ai ke tohi ʻe Sione ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻosi ʻi ai e lēkooti ʻe tolu. ʻOsi ʻi ai ʻa Maʻake ia, ʻosi ʻi ai ʻa Mātiu ia, ʻi ai mo Maʻake ia, ʻi ai mo Luke ia. Pea hiki leva ʻe Sione ʻa e Kosipeli pe ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ako ko ē te tau ako ai ko ē ʻi he kuata ko eni, heʻikai ke tau ako hokohoko tautolu he ʻū vahe hangē ko ē naʻa tau fai ko ē he tohi ko ē ʻa Maʻake. Te tau toʻotoʻo ʻe tautolu ia e ngaahi fakakaukau mahuʻinga ʻoku ʻomai ʻe Sione. He ko e peseti ʻe 66. ʻA ia kapau te tau fakahoa e tohi ʻa Sione he Kosipeli, pea mo e toenga e Kosipeli ʻe tolu ko ē, ʻoku feinga ʻa Sione ke kehe ʻene pōpoaki. Peseti ʻe 66 ia ʻo e Kosipeli ʻa Sione, ʻoku mavahe ʻaupito ia mei he tolu e Kosipeli ko ē. ʻO hanga leva ʻe Sione, hanga ʻo fakatātā ʻaki eni. Ko e ngaahi mana, mana ko ē ʻoku talanoaʻi ko ē ʻe Maʻake, Mātiu pea mo Luke. Ko ʻene aʻu ko ē talanoa ʻa Sione ki he ngaahi mana, ʻoku sio ʻa Sione ia ko e mana, ko e fakaʻilonga. Ko e fakaʻilonga. Ka ko e fakakātoa ko ē ʻetau ako lēsoni ki he kuata ko eni, ʻe nofo ia he fakakaukau ko eni. Sione 20, 30 mo e 31, ʻa ia ʻoku pehē ni hono lau. Pea naʻe fai moʻoni ʻe Sīsū mo e ngaahi fakaʻilonga kehekehe ʻi he ʻao ʻo ʻene kau ākonga, ʻa ia kuo ʻikai tohi ʻi he tohi ni. Ka kuo tohi eni, koeʻuhi ke mou tui ko e Kalaisi ʻa Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea ke mou maʻu ʻi hoʻomou tui ʻa e moʻui ʻi hono ʻofa. Kotoa e hikiʻanga ako folofola ʻo e tohi ʻa Sione te tau talanoa ai he uike 13 ko eni, ʻe tefito ia heni. Ke tau tui ko e Kalaisi ʻa Sīsū. Pea ke tau maʻu ʻa e moʻui ʻi hono huafa. Mālō ʻaupito, Faifekau. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa e ʻomai ʻa e talateu ki heʻetau lēsoni ʻo e kuata ko eni. Ko e lēsoni ʻuluaki foki eni, ʻa ia ʻoku pehē ko e ngaahi fakaʻilonga ʻoku ne fakahinohino ʻa e hala. Ko e ngaahi fakaʻilonga ʻoku ne fakahinohino ʻa e hala. Pea ko e veesi lauloto naʻa ke ʻomi, Faifekau, ʻoku ne huluhulu kitautolu he ako ʻoku tau fai. ʻOku ʻomai foki ʻa e ngaahi mana naʻe fakahoko ʻe Sīsū hono ʻomi ʻe Sione, ke hoʻone ui ia ko e ngaahi fakaʻilonga, ke tuhu kiate kitautolu, ke fakahinohino kitautolu, ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia ia. Pea ko e taimi ko ē te tau maʻu ai ʻa e Mīsaia pe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea te tau maʻu leva ʻa e moʻui taʻengata. Ko e ngāue foki ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻene tokoniʻi ʻa Sione, ʻi hono tohi ʻo e Kosipeli ko eni ʻo Sīsū Kalaisi, ke ʻomi ai kiate kitautolu e ngaahi talanoa, pea naʻe fakamahino tonu pē ʻe Sione ia. Naʻe ʻikai ke tohi kotoa e ngaahi meʻa ia ʻi heʻene Kosipeli. Naʻa ne pehē ia naʻe fuʻu lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia ko ia ia ke tohi. Ka ko e meʻa ko ē kuo tohi ko ē ʻe he ʻaposetolo ʻomi kiate kitautolu, pea ko ʻene taumuʻa pē ia, pea ʻosi feʻunga ʻānoa ia, ke tau maʻu ai ʻa e tui ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū Kalaisi ko e Mīsaia ia. Pea ko e taimi ko ē te tau maʻu ai ʻa e tui ko ia, te tau maʻu leva ʻa e moʻui. ʻI he uike ni ʻoku tau talanoa ai ki ha ngaahi talanoa. Ko e ʻuluaki mana, ʻa ia ʻoku ui foki ko e fakaʻilonga ʻa Sīsū ʻi he taʻane ʻi Kena ʻi Kāleli. Pea hoko atu ai ki ha talanoa fekauʻaki mo e fakamoʻui ʻe Sīsū ʻa e foha ʻo e pule. Naʻe meimei mate ʻa e foha ko eni. Pea fakaʻosi leva ki he talanoa ʻo e fakamoʻui ʻe Sīsū e tangata ʻi he veʻe vai ko ē ʻo Petiseta. Tangata ko eni naʻe pipiki ia pea ʻikai lava tuʻu he taʻu ʻe 38. Pea te tau sio leva ko e ngaahi fakaʻilonga ia, ko e ngaahi mana, ke tohoaki pē ʻetau fakakaukau, ke tau ʻilo ko Sīsū ko e Mīsaia ia, pea ko Sīsū te tau maʻu ai ʻa e moʻui ʻi heʻetau tui. Ko e ʻaho Sunday, ʻoku pehē ʻe he kaveinga ʻo e Sunday, ko e taʻane ʻi Kena. ʻE ʻEletā Lauhingoa, ka tau muʻa talanoa mai ange ki he mana naʻe fai ʻe Sīsū ʻi Kena, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e talanoa ko eni ki he mana ko ē naʻe fai ʻi Kena ʻi Kāleli. ʻOku, ka ke toe faingamālie pea ke toe lau Sione vahe 2, veesi ʻuluaki ki he veesi 11. Ka te u toʻo atu pē konga e ngaahi veesi ʻi he tali ʻo e fehuʻi. Hangē ko hoʻomou meaʻi ko e fuofua mana eni ʻa Sīsū. Pea ko e fuofua mana ko eni naʻa ne hanga ʻo fakahoko ia ʻi he context ʻo e mali. ʻA ia ko ē naʻa ne ʻuluaki hanga ʻo fakahoko ʻi he ngoue ko ʻĪteni ʻia ʻIvi pea mo ʻĀtama. ʻOku pehē e fakamatala ko ē e ngaahi fakakaukau fakalahi ki he lēsoni, fekauʻaki pea mo e mali, ko e taimi ko ia ʻoku sai ai, ʻoku ʻikai ke sai ai e nofo mali, ʻoku malava pē ke ne hanga ʻo uesia ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻi he moʻui. Ka ko e fakakaukau eni hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai, ke hoko ʻa Sīsū ko e senitā ia ʻo e nofo mali. Sai, kapau te tau fakakaukau, hangē ko e lave ko ē ʻa e faifekau, ko e ʻuluaki fakaʻilonga eni naʻe fokotuʻu ko ia, ʻa ia ʻoku lau ki ai ʻa Sione. Ko e hā naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo fili Ha toe faʻahinga meʻa ke ne hanga ʻo fokotuʻu ha taha mei he mate ʻi he haʻohaʻonga ʻo e fuʻu kakai tokolahi. Pe te ne toe fai ha toe faʻahinga mana ange. Ka ne fili ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ke ne hanga ʻo fai e mana ko eni ʻi he mali, kātoanga mali ko eni. Naʻa ne hanga ʻo fili ʻa e kiʻi falukunga kakai tokosiʻi ko eni, ʻo ne aʻu tonu ki honau fiemaʻu vivili, pea mo e tuʻunga pē ko ē naʻa nau ʻi ai. Mou sio ange meʻa ʻe talanoa, ka ko e founga ko ē ʻa Sīsū, mo e anga ko ē ʻene fai ko ē ha mana mo ʻene ngāue, ʻoku ne fiemaʻu ke aʻu ki he kakai. Pea ko ʻene aʻu ki he kakai ko ē ʻoku fakaʻamu ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi ʻa kinautolu, ʻikai ngata ai, ka ne hanga ʻo hiki ʻa kinautolu mei he tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻi ai ki ha tuʻunga ʻe taha. Sai, tau foki mai ki he talanoa. Fai ko ē kātoanga, tala mai naʻe ʻosi e uaine ia. Pea haʻu e faʻē ʻa Sīsū ʻo tala kia Sīsū. Talaange ʻe Sīsū, kuo tala mai kuo ʻosi e uaine, ko e hā ʻeku kaunga ki ai? Talaange ʻe Sīsū, teʻeki ai ke hokosia hoku ʻaho. Te toki talanoa ki ai, te tau toki lave ki ai ʻamui ange, ko e ʻuhinga eni ʻa Sīsū ki he kolosi, ʻene pehē ange teʻeki ai ke hokosia hoku ʻaho. ʻOsi pē ʻene talaange ko e hā haʻane kaunga ki ai, teʻeki ai ke hokosia hono ʻaho. Pea fai pē ʻe Sīsū ia e fiemaʻu ʻene faʻē, ko e ʻuhinga ke ʻona ʻene faʻē. Talaange ʻene faʻē ki he kau ngāue pe ko e kau tauhi, meʻa pē te ne hanga tala atu ke mou fai, mou fai. Tala mai naʻe hina vai, ngaahi fuʻu hina vai maka ʻe ono, ʻo ngāueʻaki he ouau faka-Siu ki he fakamaʻa, ki he ouau ko ē fakamaʻa. ʻOku fakafuofua ki he kālani ʻe 20, ki he kālani ʻe 30, ʻa e foʻi hina maka ʻe taha ko eni. ʻA ia, pea tau fakakaukau atu ki ai, ko e kālani foki ʻe taha, ko e lita ia ʻe 4.5, ē? ʻA ia, 4.5 liunga ki he 20. ʻA ia ko e foʻi hina ʻe taha, ʻoku tau fuofua ko e lita 90. Kapau ʻe liunga ono ʻa e 90, maʻu e 540. Ko e fuʻu uaine lahi fakaʻulia eni ia kapau naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo liliu. Ka naʻe ʻikai ke liliu kotoa ʻa e fuʻu hina ia ʻe ono ko eni. Te tau ʻilo mei fē e tali ko eni. Veesi 8, ʻoku pehē veesi 8. Fakatafe leva ʻo ʻatu ki he pule ʻo e kātoanga. ʻOku toe mahino ange fakapapālangi ʻoku pehē, and he said to them, draw some out and take it to the master of the feast. ʻA ia naʻe fakatoʻo mai e foʻi hina ʻe taha ʻo lingi ʻo ʻave ki he pule ko ē kātoanga. Ko e anga ko ē ʻetau fakakaukau, ko fē taimi naʻe liliu ai e vai ko eni ko e uaine? Taimi ko ē naʻa nau ō ai kau tangata ngāue pe kau tauhi ʻo ʻutu mai e foʻi hina ʻe ono ko eni, naʻe kei vai pē ia. Taimi ko ē naʻa nau fakatafe pe naʻa nau huaʻi mai ha konga ʻo ʻave ki he tangata pule ʻo e kātoanga, naʻe kei vai pē ia. Ka ko e taimi pē ko ē naʻe inu ai ko ē he tangata pule ko eni he kātoanga, ʻosi uaine ia. Pe ko fē foʻi taimi naʻe hoko ai e mana ko eni. Veesi 9. Pea kuo kamata ʻe he pule ʻo e kātoanga ki he vai kuo liliu ko e uaine, ka naʻe ʻikai ʻilo ia pe ko e meʻa mei fē. ʻA ia ko e ʻuhinga e veesi ko eni tala mai, ʻi he taimi ko ē naʻe toʻo ai he pule ko ē kātoanga, ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e uaine ko eni, naʻe ʻikai ke ne ʻilo pe ko e maʻu mei, pe ko e haʻu pea mei fē ia. Sai, ʻoku ʻi ai ʻa e fehuʻi mo e fakafekiki ʻi he uaine ko eni ʻoku pehē, pe ko e uaine ko eni ko e ʻolokaholo pe ʻikai. Ko e foʻi lea fakaKalisi ʻoku haʻu mei ai e uaine ko e oinos. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e huhuʻa kālepi, pe ko e fakatafe ko ē huhuʻa kālepi. ʻA e ʻuhinga ko ē ʻo oinos. Ko e nōmolo ko ē ha kātoanga, ko e taimi pē ʻoku konā ai ko ē kakai. ʻA ia ʻuluaki ʻomai foki e uaine lelei ki muʻa, inu e kakai, nau konā. Ko e taimi ʻoku konā ha taha, ka toe, ko e taimi ʻoku haʻu ai e meʻa ko ē hoko, pe ko e uaine ko ē ʻoku ʻikai ke sai, ʻoku ʻikai ke toe ʻilo he taha konā, he kuo ʻosi pefu ia. Ko e hā pē meʻa ʻoku haʻu, ko ia pē ʻe inu. Ka ko e poini ko ē ʻoku ʻomai ki he talanoa ko eni, ke fakamahino ʻoku ʻikai ko ha ʻolokaholo eni. He naʻe ʻikai ke konā e tangata pule ia ʻo e kātoanga. Naʻa ne hanga pē ʻo ʻilo lelei ʻa e uaine naʻe liliu ʻe Sīsū mei he vai. Pea ko e fehuʻi leva ʻoku ʻomai, naʻe liliu ʻe Sīsū e vai ko e ʻolokaholo? ʻIkai. Ko e uaine ko eni, neongo naʻe fakalea ko e uaine, ka ko e huhuʻaʻi kālepi pē eni naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo liliu. Sai, ko e ʻomai ko e fakakaukau ko eni mei he liliu e uaine. Ko e mana ko eni, naʻe ngāueʻaki ko e hina vai ko ē naʻa ku talanoa ki ai ki he, ouau ko e fakamaʻa faka-Siu. Ko e taipe ia hotau fakamaʻa ko ē ʻo kitautolu. Pea ko e vai ko ē naʻe ʻutu ko ē ki he ngaahi foʻi hina ko eni, ko e taipe ia ʻo ʻetau papitaiso ki he papitaiso ʻa Sīsū. Ko e hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, ʻa e ngaahi kosipeli kehe, ʻoku nau ngāueʻaki, ʻoku nau hanga hiki ʻa e fakakaukau ko eni ʻo e ʻohomohe, mo e lea ʻo e ʻohomohe, ʻoku faʻa toutou pehē ʻe Sīsū, mou toʻo ʻo inu, mou toʻo ʻo ipu ni, ko hoku toto eni. ʻOku ʻikai ke fakalea pehē ʻe Sione. Ka ko e principle ko ē ʻo e ouau e ʻohomohe, ʻoku ʻi loto pē ʻi he fakakaukau ko eni tohi ʻe Sione. ʻA ia ko e huhuʻaʻi kālepi ko eni ko ē naʻe liliu ʻe Sīsū pea mei he vai ki he kālepi, ko e taipe ia hono taʻataʻa. ʻOku toe lave pē talanoa ki ai, ki he taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Mōsese ke ʻomai e fānau ʻa ʻIsileli. Naʻe liliu e vai ia ko e toto. ʻI he mana ko ē naʻe fai ʻe Mōsese. Ka ko eni ia ko Sīsū Kalaisi eni, ʻoku ne hanga ia ʻo liliu e vai ko e uaine. Pea ko e fakataipe ia ʻa hono taʻataʻa. Veesi 11. Naʻe fai ʻe Sīsū ʻene fuofua mana ni ʻi Kena ʻi Kāleli, ʻo ne fakahā ai hono nāunau, pea naʻe tui ʻene kau ākonga kiate ia. ʻA ia ko e fuofua fakahā eni ʻe Sīsū ʻa e fakaʻilonga ki heʻene kau ākonga ʻi he mana ko ē naʻe fai ʻi Kāleli. Ko e, ʻoku ou tui pē faifekau pē ʻoku ou tali atu ʻa e fehuʻi ki hoʻo fehuʻi. Ka ko e fakamatala ia ki he mana ko ē naʻe fai ʻe Sīsū ʻi Kena ʻi Kāleli ʻi he mali. Ko ʻene hanga ʻo liliu ʻa e vai ki he uaine. Pea naʻe lea e tangata ʻo pehē, ʻa e tangata taʻane, ko e nōmolo ha kātoanga, kuo pau ke ʻuluaki ʻomai e uaine lelei, pea toki hoko mai e uaine. Ka ko eni ia, ko e uaine lelei eni ia ʻoku toki fakamuimui mai. Ko e lelei taha eni ia ʻoku toki haʻu fakamuimui. Ka ʻoku ʻomai ʻe Sione e fakakaukau kiate kitautolu, ko e kamataʻanga eni e fakaʻilonga. Te u toki talanoa ki ai he fehuʻi hoko, ʻa e fakahokohoko ko ē ʻe Sione ʻa e ngaahi fakaʻilonga. ʻE Faifekau Pelikani, kātaki ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e mana naʻe fai ʻe Kalaisi, ʻa e mana ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ki he tui ko ia ʻa e kau ākonga. Mālō ʻaupito ʻEletā. Pea ʻosi lave ʻaupito mai ko ia ki he fakakaukau, ka ko e fakamāliʻi pē eni e foʻi fakakaukau, ʻa e mahuʻinga ʻo e mana ki he tui ʻa e kau ākonga. Hangē ko e talanoa ko e fakakaukau. Ko e mana, ko e ngaahi fakaʻilonga. Pea naʻa ke ʻosi kiʻi lave mai koe ki he fakaʻilonga ʻo e mana ko ē he fakatātā ʻe Sīsū ʻa hono ngaahi fakataipe ʻo e meʻa naʻa ne liliu. Kau kiʻi lau atu muʻa e ngaahi veesi folofola ko eni, kae toki fakahoa ange fakakaukau. Teutalōnome vahe 6 veesi 22. Pea naʻe fakahā ʻe Sihova ʻa e ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi meʻa mana naʻe lahi mo fakamamahi ki ʻIsipite, pea kia Felo, pea ki hono kakai ʻi honau ʻao. Sai, ʻoku ʻikai ke lava faikehekeheʻi ʻa e mana pea mo e ngaahi fakaʻilonga. ʻA ia kapau ʻoku ʻi ai ha mana, ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻe hoko. Pea ʻoku ne tohoakiʻi mai pea mo e fakakaukau. Ka tau hanga fakatokangaʻi ange e kau ākonga ʻa Sīsū. He ʻoku kei foʻou ʻaupito, ʻaupito. Ko e ʻuluaki mana eni ʻa Sīsū, fai kātoanga mali. ʻOku ʻikai ke specify mai he talanoa, ko fē taimi, pe ko e hā e vave ʻo e mana, pea mo hono ui ko e kau ākonga. Mahino pē ʻoku kei foʻou ʻa e kau muimui ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. Te u toe lau atu pē mo e fakakaukau ko eni. Teutalōnome vahe 26 veesi 8. Pea naʻe ʻomi ʻe Sihova ʻa kimoutolu mei ʻIsipite ʻaki ʻa e nima māfimafi, mo e nima kuo mafao atu, pea ʻi he ngaahi meʻa fakamanavahē lahi, mo e ngaahi fakaʻilonga, mo e ngaahi meʻa fakaofo. Ko e foʻi process ko ē hono liliu ko e vai ko e uaine. Kapau naʻe ofo, naʻe ofo e ʻeiki haʻana e taʻane. Mo kinautolu ko ē naʻa nau ʻave ko ē ʻa e vai ʻo hoko. Hangē ko e foʻi konga eni ʻoku mahuʻinga ai ʻEletā naʻa ke lave ki ai ʻo pehē. Ko fē foʻi taimi ko ē naʻe liliu ai e vai ko ē ʻo uaine? Neongo ʻoku ʻikai ke tala mai pe ko fē foʻi taimi ko ia. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau ʻiloʻi, naʻe liliu e vai ʻo uaine, ʻo lelei ange he ʻuluaki huaʻi kālepi. Lelei ange. Ko e fehuʻi leva, ko e hā ʻa e kaunga ʻo e mana ko eni ki he tui ʻa e kau ākonga? Taʻe toe veiveiua, naʻa nau ofo, pea naʻe fakamaʻu he mana, he ko e ʻuluaki mana ʻa Sīsū. Naʻe fakamaʻu he mana ko eni, ʻo nau ʻilo, ʻoku ʻi ai e fakaofo. ʻOku ʻi ai e fakaofo. Ko e fakaʻilonga eni ia ʻo e meʻa fakaofo ʻe fai ʻe Sīsū. Tānaki pē ia ki he fakakaukau ʻe ʻEletā, he kuo u ʻosi ʻilo ʻe au, kuo u ʻosi lave ki he ngaahi tali ko ia ʻi hoʻo fakamatala mai ko e fakakaukau. Ko e konga ko ē ʻaho Mōnite, hokohoko pē ʻetau talanoa. Konga ko ē ʻaho Mōnite, naʻa ku lave ki he fakaʻilonga, ko e fakaʻilonga eni hono ua ʻi Kāleli. Faifekau Fine, talanoa mai ange ki he fakamoʻui ʻe Sīsū e foha ʻo e pule mei Kāpeniume, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e talanoa mahuʻinga eni ia ʻoku ʻomi ʻe he lēsoni ʻa e fakamoʻui ko eni ʻe Sīsū ʻa e foha ʻo e pule mei Kapeniume. Kuo ʻosi foki ʻa e ʻuluaki fakaʻilonga, ʻa e ʻuluaki mana, hono liliu ʻe Sīsū ʻa e vai ko e uaine. Pea kuo tui e kau ākonga, pea kuo movete atu pea mo e talanoa ia ʻi he fonua. Tala mai leva ʻi he talanoa ko eni ʻoku hā foki ʻia Sione vahe 4, veesi 46 ki he 54. Tala mai naʻe haʻu ʻa e ʻeiki ko eni, pe ko e pule ko eni ʻo ne haʻu kia Sīsū, ʻo ne fakahoko, tala mai he veesi 46, pea naʻe toe haʻu ʻa Sīsū ki Kena ʻo Kāleli, naʻa ne liliu ai ʻa e vai ko e uaine. Pea naʻe ʻi ai ʻa e ʻeiki naʻe mahaki hono foha ʻi Kapeniume. Pea ʻi heʻene fanongo kuo haʻu ʻa Sīsū mei Siutea ki Kāleli, naʻa ne ʻalu ki ai ʻo ne fakakolekole kiate ia ke ne ʻalu hifo ʻo fakamoʻui hono foha, he kuo ofi ʻene mate. ʻAlu e tangata ʻo ne ʻalu kia Sīsū, ʻi heʻene fanongo ki he mana ko ē naʻe fakahoko ʻe Sīsū. Pea ko hono foha ē ʻoku mahino pē naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha toketā ia ke ne lava faitoʻo hono foha. Ko ʻene tui pē pea mo ʻene falala naʻe tuku kia Sīsū, ke ʻalu kia Sīsū ʻo kole kiate ia ke ʻalu hifo ʻo fakamoʻui ʻa hono foha. Pea taimi ko ē naʻa ne kole ai ko ē kia Sīsū, talaange ʻe Sīsū, kapau ʻoku ʻikai te mou mamata ki he ngaahi fakaʻilonga mo e meʻa fakaofo, ʻe ʻikai te mou tui. ʻOku ou tui ko e lea ko eni ʻoku ʻikai ke ha lea ia naʻe fuʻu lelei ki he anga ʻetau fakakaukau ki he lea ʻa Sīsū ki he tangata. Ka ko e tui pīkitai ko ē ʻa e tangata kia Sīsū, talaange pē he tangata ia, ʻEiki, ʻalu hifo pē naʻa mate hoku foha. Ko e tui ko eni ʻa e tangata, naʻe pehē leva ʻe Sīsū ki he tangata, ʻalu koe kuo moʻui ho foha. ʻI he veesi 50, tala mai naʻe tui e tangata ki he lea kuo lea ʻaki ʻe Sīsū kiate ia, pea ʻalu ia. Veesi 51, pea ʻi heʻene kei ʻalu, naʻe fakafetaulaki mai kiate ia ʻene kau tamaioʻeiki, ʻo nau tala kiate ia ʻo pehē, ʻoku moʻui ho foha. Ko e talanoa mahuʻinga eni, ke haʻu ko ē e tangata, tau ako mei he talanoa ko eni, kapau pē ʻoku ʻi ai ha palopalema, fiemaʻu pē ke tau ʻalu kia Sīsū. Tala kia Sīsū. Pea taimi ko ē naʻe ʻalu ai e tangata ʻo tala hono palopalema kia Sīsū, naʻe ʻikai ke tokanga ia ki he lea mai ʻa Sīsū kiate ia ʻo talaange, kapau naʻe ʻikai ʻa e ngaahi fakaʻilonga, heʻikai ke nau tui. Kae tui pīkitai pē tangata. Tuiaki pē ʻene tui kia Sīsū pea ne talaange, haʻu pē muʻa ʻo fakamoʻui ʻa hoku foha. Pea ko e taimi ko ē naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻalu kuo moʻui ho foha, ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu ko Sīsū ʻoku ʻikai ke ala pē ia pe sio ki ha tokotaha, pea lea ki ai ke fakamoʻui. Tatau ai pē pe ʻoku mamaʻo e tokotaha ko ia, he naʻe mamaʻo ʻaupito. Tala mai he folofola ē, naʻe ʻaho ʻe taha e fononga ia. Ka naʻe lea pē ʻa Sīsū, kuo moʻui e foha e tangata. Pea tala mai pē, talaange ʻe Sīsū ke ʻalu. Tala mai ʻi heʻene ʻalu, naʻe moʻui ai ʻa hono foha. Naʻe talangofua kakato pē tangata kia Sīsū. Pea ko e mana ko ē naʻe fai ʻe Sīsū ki hono foha, naʻe moʻui ai e tangata fakalaumālie, pea ʻoku tala mai naʻe moʻui pea mo hono fale, mo hono fāmili. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko e lēsoni pē ia tau ako mei ai, ke tau palopalema ʻalu kia Sīsū, tau tui pīkitai pē kia Sīsū, talangofua kia Sīsū. Pea ko e taimi ko ē te tau tupulekina ai ʻi he moʻui fakalaumālie, te ne uesia ʻe ia hoto fāmili, hoto fale, pea te nau muimui mai. Pea ʻoku ou tui ko e talanoa pē ʻoku ʻomi, mo e lēsoni mei he talanoa ko eni ʻo e tangata pea mo hono foha naʻe meimei mate. ʻEletā Lauhingoa, talanoa mai ange ki he mahuʻinga hono fakahokohoko ʻe Sione ʻa e ngaahi fakaʻilonga. Sai, mālō ʻaupito. Ko e kotoa e ngaahi fakaʻilonga ʻoku tau talanoa ki ai pe ko e sign ko eni, ʻoku feʻunga mo e fakaʻilonga ʻe fitu. ʻA ia ko e uike ni, ʻoku tau ako mahalo ko e tolu he uike ni, pea toki fakaʻosi he lēsoni ko hono ua. ʻA ia ko e ngaahi fakaʻilonga ko eni, anga maheni pē tautolu tau fakaʻuli. ʻOku ʻi ai e ngaahi saini ʻoku tuʻu he hala. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakahinohino ʻoku tuʻu he hala. Kapau te te muimui ki ai, ki he ngaahi fakahinohino, te te aʻu lelei ki he feituʻu te fononga ki ai. Ko e ngaahi folau vakatahi, taimi ko ē ʻoku nau fakaofi ai ki ʻuta, ʻoku ʻi ai e ngaahi maama kamo, pau ke nau muimui ki ai. Mo e ngaahi feituʻu ke taumuʻa ki ai e vaka. Ko e fakaʻilonga ʻuluaki, ʻa ia ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻi Kena ʻi Kāleli, he liliu ko ē vai ko e uaine. ʻUluaki hanga ʻe Sīsū ʻo fakahā ai ʻa hono nāunau. Pea naʻe tui ai e kau ākonga he naʻe talanoa ki ai ʻa e faifekau. ʻA ia ko e fakaʻilonga ʻuluaki ko eni kuo ʻomai ʻe Sīsū ʻi Kena ʻi Kāleli. Ko e kamataʻanga eni ʻo e hala fononga ko ē ʻa Sīsū. Pe ko e kamataʻanga eni ʻa e path ʻo e fononga ko ē ʻa Sīsū. Fokotuʻu ʻe Sione, ko e kamata ē. Fai he mana ko ē ʻi Kena ʻi Kāleli. Aʻu mai leva ki he fakaʻilonga ko eni hono ua naʻa ke talanoa ki ai faifekau, ki he fakamoʻui ko eni e foha ʻo e ʻEiki. Fiemaʻu ʻe Sīsū ha fakaʻilonga ke ʻiloʻi pea tui e kakai kiate ia. ʻOku totonu ke tau hanga ʻo manatuʻi. ʻOku ʻikai ko e ke fai mana pē ʻa Sīsū, pea fakamoʻoniʻi ko ia ko e Mīsaia. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku lava pē mo Sētane ia ʻo fai mana. Talanoa ki ai ʻa e Fakahā vahe 13, veesi 13. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ʻe Sīsū ʻa e mana, ʻoku kehe pē ia mei he ivi mo e mālohi ko ia, ʻa ia ʻoku fai ʻaki ʻe Sētane ʻa ʻene mana, hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e faifekau. ʻOsi talanoa mai ko ē e faifekau ki he kole ʻa e tangata, talaange ʻe Sīsū ke ʻalu, moʻui hono foha pea tui e tangata. Ka ko e fakaʻilonga ko eni hono ua, ʻa eni, ʻa e ʻuhinga e talanoa ko eni, ʻoku hanga ʻe Sione ʻo fakamahino kiate kitautolu, ko e fakaʻilonga hono ua ki he kakai, taimi ʻe niʻihi ʻoku veiveiua ʻenau tui. He ʻoku fakamatala e lēsoni ʻoku pehē, ko e mahuʻinga ko eni ko ē ʻa e tui ko ē ʻa e tangata, ʻe lava pē ke makatuʻunga mei ai e mate mo e moʻui hono foha. ʻA ia ʻoku fakamatala e lēsoni, ʻoku sio ʻa Sīsū ia, ʻoku ʻi ai e palopalema fakalaumālie, mahamahaki fakalaumālie he moʻui ʻa e tangata ko eni. It will cost his son, ʻe tipeni ia mei heʻene tui. Pe ʻe tui pe ʻikai, ʻe tipeni mei ai e moʻui. Ka ko e fakaʻilonga hono ua, ʻoku fiemaʻu ke aʻu ki ha kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tui. Ko hono tolu leva, te tau toki talanoa ki ai ʻanai ki he tangata pipiki ko ē ʻi Petesaita. Ka ko e fakakaukau ko eni, ngaahi fakaʻilonga ko eni ko ē mei he talanoa hono tolu, fakaʻilonga hono tolu. Tala mai ko e fakaʻilonga kia kinautolu ʻoku fiemaʻu vivili. Ko e fakaʻilonga kia kinautolu ʻoku ʻikai ke nau fiemaʻu ke nau ʻilo. They don't want to understand. Pea ko hono tolu leva, ko e fakaʻilonga, naʻe ʻi ai e faʻahinga witness, naʻa ne hanga ʻo poupouʻi ʻa e fakaʻilonga ko ia. ʻOku ou tui pē ʻe Faifekau ʻoku tali atu hoʻo fehuʻi, ʻi he mahuʻinga ʻe hanga ʻe Sione ʻo fakahoko hangē ha step, ʻalu mei he step ki he step, ʻo makatuʻunga mei hono ʻilo he kakai ko hai ʻa Sīsū, mo e nāunau, mo e mafi ʻoku ne ʻilo, makatuʻunga he ngaahi ngāue, mo e ngaahi step, ngaahi fakaʻilonga naʻa ne hokohoko ai. Tau ō mai ki he ʻaho Tūsite, ʻa ia ko e mana eni ko ē ʻi he vai Petesaita. Faifekau Pelikani, kiʻi fakatalanoa mai ange ki he fakamoʻui ʻe he ʻEiki ʻa e tangata ko ē naʻe pipiki Petesaita, pea mo e hā ha lēsoni ʻoku tau ako pē mei ai. Mālō ʻaupito ʻEletā mo Faifekau, ʻe fakamaama mai ʻo e ngaahi fakakaukau he ngaahi ʻaho kimuʻa, tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Te u kimuʻa ke u haʻu ke tali e fehuʻi ʻEletā mo Faifekau, kiʻi lave atu pē ki he kiʻi konga ko ē naʻa ke tānaki hake he fakakaukau. ʻOku mahuʻinga ia he fakakaukau ko eni. Ko e ʻuluaki fakaʻilonga, fakahoko ia ʻe Sīsū he fāmili. Ko e mali ia. Ko e kiate au ko hono fakamahuʻingaʻi eni ʻe Sīsū ʻa e mahuʻinga ʻa hotau ngaahi fāmili. Ko e fakaʻilonga ko hono ua kiate au, ko e taupotu taha ia fiemaʻu, ko e vivili taha ia fiemaʻu, mate ia. Mei he loto e fāmili, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ʻe mahuʻinga taha ki he fāmili ka ko e moʻui. ʻE tala mai leva ʻe Sīsū, kapau ʻoku ou liliu ʻe he fāmili, pea ʻoku hanga leva ʻe Sīsū ʻo ʻave tautolu ki he taupotu taha ʻetau vivili, ko e mate, ka moʻui ia. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ke fai ko ē ʻi he ʻaho ko eni. Ko e talanoa mahuʻinga mo e talanoa mālie ʻoku tohi ʻe Sione he fakakaukau, ko e fakaʻilonga naʻa ke ʻosi lave mai ki ai, ko e fakaʻilonga. ʻA ia ko e fakaʻilonga ki he ʻoua naʻa ke fakafalala koe ki ha faʻahinga meʻa ʻo e moʻui ko eni. He ko e talanoa ko Petesaita, naʻe ʻi ai e tuʻunga fale fā, ʻe nima, ko hono talanoa ia. Pea ʻoku tā kotoa e kau mahaki hūfanga he fakatapu. Pea pehē he talanoa, ko e vai ko ē ko Petesaita, ʻoku ʻalu hifo e ʻāngelo, ko e taimi ko ē ʻalu hifo e ʻāngelo, ʻi ai pē ʻaho ʻalu hifo e ʻāngelo, ʻo ne ueʻi e vai ke ngalu, ke fute. Pea ko e mahaki pē ʻe ʻuluaki aʻu ki he vai, ʻe moʻui ia. Ko e tangata ko eni ʻoku fai hono fakamoʻui, lēkooti he tohi ʻa Sione vahe 5 veesi 9. Ko e tangata ko eni ʻoku fai hono fakamoʻui, ko e tangata pipiki ia. ʻOku ou mālieʻia ʻaupito, ʻaupito, he ʻomai ʻe Sione fakakaukau ke ne fokotuʻu, manatuʻi ʻoku ou fiemaʻu mo e lēsoni, ʻo ke ne fokotuʻu ke fakamahino kiate kitautolu. He ko ʻetau moʻui ʻoku tau fakafalala he ngaahi meʻa moʻoni. Ko e moʻui ko eni ʻa e kakai naʻa nau tākoto he fale, he ngaahi fale, halanga fale nima ko eni, naʻe fakafalala ia he fute ʻa e vai. Ka ko ia pē ʻoku malava aʻu ki he vai ko ia ʻe moʻui. Haʻu ʻa Sīsū ia ʻo fakatokangaʻi e tangata pipiki, taʻu ʻene 38. ʻEne tokoto pē. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻa Sīsū. Mou mālie, ko e fehuʻi ko ē ʻa Sīsū. ʻOku ke fie moʻui? Nofo e tangata ia ʻo sio ki he vai. Nofo ʻo sio ki he meʻa naʻe falala ki ai. Ki he meʻa ʻoku fai ki ai ʻuna loto, ko e vai. Ke tō ki he vai heʻene fute ke moʻui. Talaange tangata, ʻikai ke u lava ʻalu ki he vai. He ko e taimi ko ē ʻoku ou feinga ai ki he vai, ʻoku ou kei feinga au, ʻosi ʻi ai e taha ʻoku aʻu ki ai. ʻIkai e taha ke ne ʻave au. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo fai ʻa e foʻi mana ko eni. Ke toʻo e fakakaukau ia mei ha toe meʻa he matelie ʻe fai ai e moʻui. Toʻo ia, toʻo ʻaupito. ʻOku mahalo ʻa tautolu, mahalo ko e meʻa ʻoku tau falala ki ai ko ʻetau silini. Mahalo ʻa tautolu ko e meʻa ʻoku tau falala ki ai ko ʻetau poto mo ʻetau taukei, talamai ʻe Sīsū ia, toʻo ʻaupito, ʻaupito ia. Falala koe kiate au, talaange ʻe Sīsū. Kuo ke maʻu ʻe koe e moʻui. Ka ko e konga mahuʻinga ʻe toki hoko atu ki ai Faifekau. Faifekau, ko e konga mahuʻinga ē ʻoku ou ongo tala atu ko ē te ke hoko atu ki ai. Talanoa mai ange ki he lea ʻa Sīsū ki he tangata ni, ke ʻoua ʻe toe hoko atu ʻa ʻene angahala, telia naʻa toe kovi ange ʻa hono ikuʻanga. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau. Pea ko e tangata ē kuo fakamoʻui. Fekau ʻe Sīsū ke tuʻu pea toʻo hono mohenga pea ʻalu, fakamoʻui. Talamai he veesi ia ko eni, ʻa ia naʻe fakakaukau e tangata, kuo moʻui pea pau pē kuo kamata haʻu ki ai ha kite ʻa falelotu ki he tamaioʻeiki. Pea ʻalu ia ki falelotu, fetaulaki mo Sīsū, talaange ʻe Sīsū, "ʻEi, tangata, vakai kuo fakamoʻui koe. ʻOua naʻa ke toe fai angahala, telia naʻa tō kiate koe ha kovi ʻoku lahi ange, lahi hake." ʻOku ou tui ko e foʻi lea ko eni, ʻoku ou tui pē naʻe tokolahi he falelotu. ʻE tuʻu e tangata, kapau ko au kuo ʻosi toitoi. Ka ko e meʻa ko ē naʻe tala ʻe Sīsū ki he tangata, ʻalu, ʻoua te ke toe fai angahala, telia naʻa tō kiate koe ha kovi ʻoku lahi hake. ʻOku fakamahino heni ʻe Sīsū, ko e ʻuhinga naʻe puke ai e tangata ia ko ʻene angahala ia ʻaʻana. Pea ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi mahaki ia ʻoku tau maʻu ʻe kitautolu, ko e ʻuhinga ko ʻetau angahala. Ko ʻetau fai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai totonu. Tau kai ha ngaahi meʻatokoni ʻoku ʻikai totonu, pe ko ʻetau ʻai ki hotau sino ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke totonu. Pea te tau puke kitautolu ko e ʻuhinga ko e angahala mo e ngaahi ʻulungaanga fehālaaki ʻoku tau fai. Ka ko Sīsū eni ia naʻe lea ko ē ki he tangata, ʻalu pea ʻoua te ke toe fai angahala, telia naʻa toe hoko ha kovi, toe lahi hake kiate koe. ʻOku ou tui pē ko kitautolu, tau ʻilo pē pea mei he folofola, naʻe haʻu ʻa Sīsū ia pea mo ʻene kau ākonga ʻo hā ia ʻia Sione vahe 9. Talaange ʻe he kau ākonga, ko e tangata kui ko ena, ko hai naʻe fai angahala, ko ia pe ko ʻene ongo mātuʻa? Talaange ʻe Sīsū naʻe ʻikai ke fai angahala e tangata, pea naʻe ʻikai ke fai angahala e ongo mātuʻa. Ka ko e tokotaha ena ke hā ai e nāunau ʻo e ʻOtua. Ke fakamahino pē kiate kitautolu, ko e tangata ko ē, ʻoku ʻi ai e ngaahi mahaki ʻoku tau maʻu, ko e ʻuhinga ko e angahala. ʻOku ʻi ai pē ngaahi mahaki ia ʻoku tau maʻu, ʻoku tau tupu hake ʻi ha maama ʻoku fonu angahala, ʻo hangē pē ko e tokotaha ko eni. Ka ʻoku ʻikai ko kitautolu ē ke tau hanga tala, ʻō, ko e puke tokotaha ko ē, ko e angahala. Ko e tokotaha ko ē, ka fakamahino mai pē he folofola, pea ko Sīsū ʻoku ʻi ai e ngaahi mahaki ʻoku tau maʻu, ko e ʻuhinga pē ko e angahala. Ka ʻoku ʻikai ko e mahaki kotoa pē ia ʻoku tau maʻu, ko e ʻuhinga ko ʻetau fai angahala. Ko e ʻuhinga pē ʻoku tau moʻui ha maama fonu angahala, pea uesia e maama ko eni talu mei he talangataʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, ʻoku hoko ai e ngaahi palopalema. Kae tuku pē muʻa ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, tau ʻiloʻi pē kitautolu, pe ʻoku tau puke ko e ʻuhinga ko haʻatau fai angahala, pe ko ʻetau puke pē kitautolu ko e māmani ko ē ʻoku tau ʻi ai, ko e māmani ʻoku ʻi ai ʻa e puke. Pea ʻoku ou tui pē ko e konga pē ʻoku ou lave atu ki ai ʻi he, te mo toki lave mai pē ki ai kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mo te fakakaukau ki ai heʻetau lēsoni. Ka ʻoku tau hoko ki he ʻaho Pulelulu, pehē he ʻaho Pulelulu, ko e ngaahi loto fefeka. Ngaahi loto fefeka. ʻEletā Lauhingoa, talanoa mai ange ki he loto fefeka e kau taki lotu, neongo ʻenau mamata ki he ngaahi mana kuo fakahoko ʻe Sīsū, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e pē ngaahi potu tohi heni, Sione vahe 5 veesi 10 ki he 16, Sione vahe 9 veesi 1 ki he 16, mo e toe Haʻa Maʻake vahe 3 veesi 22 ki he 23. Toki faingamālie pea ke toki lau, he ʻoku makatuʻunga mei ai e tali ʻo e fehuʻi ko eni. Ka ʻoku mālie ia he ʻulu e ʻaho Pulelulu mo hoʻo fehuʻi, Faifekau, ki he loto fefeka. Ko e ha meʻa ʻoku fefeka, ʻoku tau lau ko e vaʻa papa ʻoku fefeka, ko e sima ʻoku fefeka. Ka ko ʻene fakalea ko ē ki he fefeka e loto, ʻoku ne ʻomai e faʻahinga fakakaukau kiate kitautolu ʻa e palopalema pea mo e faingataʻa ko eni ʻoku hoko ki he loto e tangata he taimi ko ē ʻoku fefeka ai. Te u lau atu pē ʻa Sione vahe 5, veesi 10, konga ngaahi veesi ke toʻo mei ai ʻa e tali ki he fehuʻi. Ko ia naʻe pehē ai ʻe he kakai Siu kiate ia, kiate ia ko ē kuo fakamoʻui, ko e ʻaho Sāpate eni, ʻoku ʻikai ngofua ke fua ho mohenga. Pea talaange ʻe ia kiate kinautolu, Ko ia naʻa ne fakamoʻui au, ko ia pē naʻe pehē kiate au, toʻo ho mohenga ʻo ʻalu. Pea naʻa nau fehuʻi ai kiate ia, ko hai ʻa e tangata ko ia naʻe pehē kiate koe, toʻo ho mohenga ʻo ʻalu? Pea ko ia kuo fakamoʻui naʻe ʻikai te ne ʻilo pe ko hai ia, he naʻe mahuʻi mei ai ʻa Sīsū, he naʻe ʻi ai ʻa e tokolahi. Veesi 14, hili ia naʻe ʻilo ʻe Sīsū ʻa e meʻa naʻa ke lave ki ai ʻa e faifekau ʻi he falelotu lahi, ʻo ne pehē kiate ia, vakai kuo fakamoʻui koe, ʻoua naʻa ke toe faiangahala, telia naʻa tō kiate koe ha kovi lahi. Veesi 15, pea ʻalu ʻa e tangata ʻo fakahā ki he kakai Siu, ko Sīsū ia naʻa ne fakamoʻui ia. Pea ko ia naʻe fakatangaʻi ai ʻa Sīsū ʻe he kakai Siu, ʻo nau fie tāmateʻi ia, koeʻuhi ko ʻene fai ʻa e meʻa ni ʻi he ʻaho Sāpate. Sai. Naʻe ʻuluaki kovi pē loto ia e kau Fālesi, pe ko e loto e kau taki lotu, ʻia Sīsū talu pē pea mei muʻa. He ko hono ʻuhinga, naʻe ʻikai fenāpasi, pe naʻe ʻikai fetaulaki lelei ʻa Sīsū ia mo e faʻahinga tui fakalotu naʻa nau ʻi ai, mo e faʻahinga tukufakaholo ko ē naʻa nau ʻi ai. Ko e tuʻu ko eni ko ē ʻa e fuʻu kau taki lotu. Kae siʻi luelue mai mo toʻa mahaki mo e fua mai ko eni hono kiʻi mohenga hili eni e taʻu ʻe 38. Ko e taimi ko ē naʻe sio atu ai e kau taki lotu ko ē ki he luelue mai e kiʻi motuʻa ko eni, nau sio nautolu ia fakalaka ko e hā e ʻuhinga naʻe moʻui ai. Mamafa ange nautolu ʻenau tokanga ki heʻene maumau e Sāpate ʻi he ʻuhinga ko e hā naʻe moʻui ai. Ke nau siʻi pehē atu pē ā, mālō kuo ke moʻui, naʻe anga fēfē hono fakamoʻui koe, halaʻatā. Tokanga ange nautolu ki heʻene maumau e Sāpate ʻi he ʻuhinga ʻo ʻene moʻui. ʻE ongo faifekau, kāinga fanongo, ʻoku ʻi ai pē taimi ʻe taha ʻoku tau pehē he lotu. Neongo ai pē ka fai ha taha ia ha ngāue ʻoku lelei mo ha meʻa ʻoku sai, ʻoku tau sio nekativi pē tautolu ia. Tau sio pē tautolu ki he kovi naʻa ne fai, ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ki he lelei ko ē ʻoku fai he tokotaha ko ia. Ko e meʻa naʻe hoko ki he kau taki lotu. ʻIkai ke nau fakakaukau pe te nau fakafetaʻi pē ā ki he ʻOtua, fakamālō ʻi he ngāue kuo ne hanga fakahoko. Kae talamai he veesi 16, he veesi ko ē naʻa ku hanga lau atu, nau fiemaʻu nautolu ke nau fakatangaʻi ʻa Sīsū, ʻo fakalea e veesi, ʻo nau fie tāmateʻi ʻa Sīsū. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻuhinga ko ʻene hanga fakamoʻui e tangata ʻi he ʻaho Sāpate. Ka ʻoku feinga ʻa Sīsū ʻi he foʻi fakakaukau mo e fakaʻilonga ko eni, ko e Sāpate ʻoku fiemaʻu ke hoko ia ko e tāpuaki ki he tangata, ka ʻoku ʻikai ko ha kavenga. Ko e Sāpate ʻoku fiemaʻu ke fai ai e ngāue lelei, ngāue ʻoku ʻaonga. ʻOua ʻe fakamamafa ia ʻi he tukufakaholo, pea mo e meʻa naʻa nau tupu mo e meʻa ʻoku nau anga ai, kae fakamamafa ke fai ha ngāue lelei, ko e Sāpate ko e tāpuaki ki he tangata. Ko e pehē ko ē ʻa Sīsū, neongo ʻene fai e ngaahi mana, neongo ʻene fai fakamoʻui, ko e fehuʻi ia ʻe faifekau. Kei fefeka pē loto ia e kau taki lotu. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku fehiʻa pē nautolu ia Sīsū. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Fai ʻe Sīsū e ngāue lelei, halaʻatā pē ke nau fakamālō nautolu pe te nau fiefia. Loto pē nautolu ke nau tāmateʻi ʻa Sīsū. ʻOku tau fihia pē ai, ongo faifekau mo e kāinga fanongo, ʻi heʻetau nofo he lotu. Tatau ai pē, kapau ʻoku fehiʻa ʻo he tokotaha ko ē, tatau ai pē ʻene fai ʻe ia ngāue lelei, ʻoku kei kovi pē kiate au. ʻIkai pē ke ha meʻa ko e kiʻi fakamālō, fakafetaʻi, mālō e ngāue, ʻikai. Kei muʻomuʻa pē ʻa ʻene kovi mo ʻeku fehiʻa ʻi he ngāue lelei ʻoku ne fai. Ko e meʻa ia naʻe hoko he kau taki lotu. Ka naʻe ʻikai ke tuku ai ʻa e ngāue ʻa Sīsū fai fakamoʻui, neongo ʻenau fehiʻa kiate ia. ʻE, faifekau, Pelikani. Talanoa mai ange ki he ngaahi fakatokanga naʻe fai ʻe Sīsū, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei he ngaahi fakatokanga ko ia. Sione vahe 5 veesi 38 ki he 42. Pea ʻoku ou fakatauange pē te tau fanongo lelei, ke tau ako ki he fakatokanga. He ko e lea totonu, ko e ngaahi talanoa ko ena ʻoku ke fai, ko e valoki ʻoku fai ʻe Sīsū ki he kau taki, kau faifekau, kau taki lotu, kau maʻu lakanga, he fakafefeka honau loto, kuo nau sio ki he moʻoni, kae ʻikai pē ke afe loto ke ʻofa ki he ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai nofoʻia ʻa kimoutolu ʻe heʻene folofola, he ko ia naʻa ne fekau, ʻoku ʻikai te mou tui ki ai. ʻUluaki ia. Ua. ʻOku mou kumi lahi ʻi he ngaahi Tohi Tapu koeʻuhi ʻoku mou ʻamanaki ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ia ʻoku fakamoʻoni kiate au. Ua ia. Tau kumi e Tohi Tapu ko ia ʻoku fakamoʻoni kia Sīsū, pea ʻikai pē ke tau tui. Ka ʻoku ʻikai te mou loto ke haʻu kiate au, koeʻuhi ke mou moʻui. ʻOku ʻikai te u maʻu ʻa e fakamālō mei he tangata, ka ʻoku ou ʻilo ʻa kimoutolu, ʻoku ʻikai ʻiate kimoutolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ke ʻilo ʻeku fakatonulea ko ē ki heni ʻi he ʻOua translation ni. Meʻa eni ʻoku ui ko e lotu fakangalingali. He kesi pē tupeni taʻovala kote, kae ʻikai pē ke liliu e moʻui. Meʻa tatau pē he taʻu ni mo e taʻu kuo ʻosi. Meʻa tatau pē he ʻaho ni mo e ʻaneafi. Talamai ʻe Sīsū, ʻoku tau kumi lahi he ngaahi Tohi Tapu ke ʻilo kia Sīsū, ka ʻoku teʻeki ai pē ke tau tui tō kia Sīsū. ʻA ia ko e meʻa fiemaʻu ke tau fai, ʻa ia ko e moʻoni e lau ko ē, ʻa e fakahinohino ko ē, ko e ʻai ʻa hotau ngutu ke tatau mo hotau tuhu. Ko e meʻa ʻoku totonu ko ē ke tau fai. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Sīsū. Meʻa ko ē ʻoku tau fakamatala, pea tau moʻui ʻaki e meʻa ko ia. He ko e meʻa ʻoku valokiʻi ai kitautolu ʻe Sīsū. Ko e kiʻi fakakaukau pē, ʻoku ʻosi mahino pē ʻa e ngaahi talanoa ʻoku mou ʻosi tānaki mai. Ko e tau ʻalu atu ki he ʻaho fakaʻosi. Ko e claim eni ʻe Sīsū, ē? Ko e fekau fine. Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe ʻekeʻi ai ʻe he kau taki lotu ʻa e fakamoʻui mahaki ʻa Sīsū he ʻaho Sāpate, mo ha lēsoni ʻoku tau ako pē mei ai? Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa e fehuʻi mahuʻinga ko ia. Pea tau ʻilo kotoa pē ʻa e talanoa ko eni. Naʻe haʻu e tangata ia. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui e tangata pea talaange ʻe Sīsū, tuʻu, toʻo ho mohenga pea ke ʻalu he ʻaho Sāpate ko eni. Ki he fakakaukau ko ē ʻa e kau taki lotu mo ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni fakaekinautolu. Ko e toʻo ko ē ʻe he tokotaha ʻa e mohenga pe ko haʻane kavenga ʻo fononga he Sāpate, ko e maumau Sāpate ia. Naʻe ʻikai ke ui ʻe Sīsū ia ʻa e meʻa ko eni ko e maumau Sāpate. He kapau naʻe ʻilo ʻe Sīsū ko e maumau Sāpate, naʻe ʻikai ke talaange ʻe Sīsū ia ke tuʻu ʻo toʻo hono mohenga pea ʻalu. Naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū ia ʻa e tangata ko eni kuo fakamoʻui, naʻe puke ia he taʻu ʻe 38. Tuʻu ʻo toʻo ho mohenga pea ke ʻalu. Kapau naʻe tuku pē hono mohenga ʻe ʻalu pē pea toe foki mai ʻo toe tokoto. Fiemaʻu ʻa e tangata ia ke tuʻu ʻo toʻo hono mohenga pea ʻalu. Pea ke fakamahino, ko Sīsū eni ʻoku ne fai e fekau ke tuʻu ʻo toʻo hono mohenga pea ʻalu, ʻoku ʻikai ko hono toe feituʻu ʻoʻona ia e feituʻu ko eni ʻo e mahaki. Talamai veesi 17, pea naʻe talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu. Hili ko ē ʻenau ōmi ko ē ʻo tukuakiʻi ʻa Sīsū ʻoku ne maumauʻi e Sāpate. Talaange leva ʻe Sīsū ki he kakai ko eni, kau taki lotu, ʻoku kei ngāue ni pē ʻa ʻeku Tamai, pea ʻoku ou ngāue pē foki. Fakamahino pē ʻe Sīsū, ʻoku ngāue ʻene Tamai pea ʻoku ngāue pē pea mo ia, pea ʻoku ʻi ai pē ngāue ia ʻoku fiemaʻu ke fai. Neongo naʻe taʻofi ʻa ʻIsileli ia ʻi he tafuafi ʻi he ʻaho Sāpate, ka naʻe fai pē feilaulau ia ʻi he ʻaho Sāpate, ʻaho ʻe fitu he uike. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ngāue fakaʻotua ia ʻoku ngofua ke fakahoko mo e ngaahi ngāue lelei ʻoku fiemaʻu ke tau fakahoko ʻi he ʻaho Sāpate. Ka ko e taimi ko ē naʻe lea ai ʻa Sīsū ʻo talaange ko ē ki he kakai ko eni, ʻoku ngāue ʻeku Tamai pea ʻoku ou ngāue pē pea mo au. Naʻa nau hanga leva ʻo tukuakiʻi ʻa Sīsū ko e foʻi kovi eni ʻe ua ʻoku ne fai. ʻUluaki, ne maumauʻi e Sāpate. Hono ua, ko eni ʻoku ne hanga ia ʻo talamai ʻoku tatau ia mo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ko ʻene Tamai. Pea ko e hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamahino kiate kinautolu, ko ʻene Tamai pea mo ia, ʻo hangē pē ko e ʻū talanoa mo e ʻū mana naʻe fakahoko ko ē kimuʻa, naʻe feinga pē ʻa Sīsū ia, feinga Sione ke fakamahino, ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia ia. Tui e kau ākonga, tui e kakai kotoa pē naʻa nau fanongoa mo nau siofia e tokotaha ko ē naʻe haʻu kia Sīsū ko hono foha naʻe puke. Pea ʻoku hoko atu eni ia kuo tokolahi e kakai ia ʻoku nau tui ʻia Sīsū, kia Sīsū he ngaahi mana ko ē ʻoku ne fai, ʻo hangē pē ko e tangata ko ē naʻe fakamoʻui. ʻEletā Lauhingoa, ko e hā e tali ʻa Sīsū felāveʻi pea mo hono mafai mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai? Mālō, ko e Sione vahe 5 eni, ʻoku tau kei lele pē ai. Toki lau e veesi 19 ki he veesi 47. Te u toʻo mai e fakakaukau ko eni. ʻA ia ʻoku ʻomi ʻe Sīsū eni he tuʻunga ʻe tolu. ʻUluaki, mei he veesi 19 ki he veesi 30, ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa hono vā fehokotaki ʻo Sīsū pea mo e Tamai. Tuku ke u toʻo mai pē ha fanga kiʻi veesi ke poupou ki he meʻa ko eni ʻoku ou hanga fakahoko atu. Veesi 19. Pea lea ange ʻa Sīsū ʻo pehē kiate kinautolu, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai faʻa fai ʻe he ʻAlo ha meʻa ʻe ia pē, ka ko ia ʻoku ne mamata ʻoku fai ʻe he Tamai, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, ʻoku fai ia ʻe he ʻAlo foki. Veesi 20, he ʻoku ʻofa ʻa e Tamai ki he ʻAlo, ʻo ne fakahā kiate ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, pea te ne fakahā kiate ia ʻa e ngaahi ngāue lahi ʻi he meʻa ni, ke mou ofo ai. Ko e hanga eni ʻe Sīsū ʻo fakamatala kiate kinautolu ʻa e anga hona vā ʻo ia pea mo ʻene Tamai. ʻIkai ngata ai, ʻoku ne hanga fakamatala ʻi he veesi 25 ki he veesi 30, ʻa ʻena fengāueʻaki lelei ʻaupito ʻa Sīsū pea mo e Tamai, ʻo aʻu pē ki ha tuʻunga ʻoku maʻu ʻe Sīsū ʻa e mafai ke fai fakamaau mo fokotuʻu e mate. Veesi 25. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku haʻu ʻa e ʻaho pea ko eni ia, ʻe fanongo ai ʻa e mate ki he leʻo ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea ko kinautolu ʻe fanongo te nau moʻui. Talaange ʻe Sīsū, ʻi ai e ʻaho ʻe fanongo e mate ki he leʻo ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea te nau moʻui. Veesi 27. Pea kuo ne tuku kiate ia ʻa e pule ke ʻaʻana ʻa e fai ʻo e fakamaau foki, koeʻuhi ko e ʻAlo ia ʻo e tangata. Fakakaukau ʻuluaki ia, talanoa ki hono vā mo e Tamai. Ko hono ua, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ui e ngaahi fakamoʻoni, witnesses, ʻe fā ke fakahā ʻaki hono mafai. Toki lau e veesi 31 ki he veesi 35, ʻoku talanoa ai fekauʻaki mo Sione Papitaiso. Veesi 36, ʻoku talanoa ki he ngaahi mana ʻa Sīsū. Veesi 37 ki he veesi 38, kiate ia pea mo e Tamai. Veesi 39, ko e folofola. ʻA ia ko e kātoa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou hanga fakalau atu, ʻa Sione Papitaiso, ʻa e mana, ʻa e Tamai mo e folofola, ʻoku nau fakamoʻoni kotoa kia Sīsū Kalaisi. Pea fakaʻosi ʻaki e veesi 40 ki he veesi 47. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo fakahā ki he kau taki lotu ʻenau angahala ko ē ʻanautolu. Pea ne hanga leva ʻo fakafehoanaki ʻene ngāue ko ē ʻaʻana ki heʻenau tōʻonga siokita ko ē ʻanautolu. Sai, ʻoku ʻikai toe veiveiua ʻa Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻiate ia ʻa e mafai mo e meʻa kotoa pē. He ko e ʻOtua ia. Ko e ʻOtua ia ko e ʻAlo. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te ne hanga toe fakaveiveiuaʻi ʻa tautolu Kalisitiane, ke toe veiveiua ʻetau tui, ke tau toe fakafehuʻia ko hai ʻa Sīsū. Ko Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻa Sīsū. Ka te u hanga ʻo fakaʻosi ʻaki ʻa e fehuʻi ʻa e konga ko eni kimuʻa pea toki ʻange Faifekau Pelikani ke ne fakamāʻopoʻopo mo fakaʻosi ʻetau lēsoni. Ko e fakatokanga eni kia kitautolu Kalisitiane. Ke tau tokanga, ke ʻoua te tau fihia ʻi he meʻa ko eni naʻe fihia ai e kau taki lotu. Tau tui ki he ʻOtua, pea tau ʻiloʻi ai founga totonu e lotu, pe ko e tokāteline totonu e lotu. Ka ko e meʻa eni ko hotau palopalema eni. ʻOku teʻeki ai pē ke tau tukulolo kakato kitautolu kia Sīsū Kalaisi. Pea naʻe talanoa ki ai e Faifekau Pelikani ʻanenai, ʻa ʻetau hoko pē ko e Kalisitiane fakangalingali pē, teunga maau, tāvalivali pē ʻi tuʻa ko e Kalisitiane. Ka ʻoku teʻeki ke tukulolo kakato ʻa ʻetau moʻui maʻa Sīsū. Faifekau Pelikani, kātaki ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni, pea ke fakaʻosi mai ai pē. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, kae ʻumaʻā ʻEletā ʻa e fakamaama he ngaahi fakakaukau ʻa e ako folofola ʻo e uike ni. Mana ʻe tolu tau talanoa ki ai he uike ni. Kena ʻi Kāleli, ko e mali ia. ʻEikitau, pe ko e taulaʻeiki, fakamatala ko e Sione, hono foha naʻe puke pea mate, pea mo e pipiki Petesaita. Ngaahi mana kātoa ko eni ʻoku ʻi ai honau ngaahi fakaʻilonga. Pea ko honau ngaahi fakaʻilonga, ʻoku fakamāʻopoʻopo ia he 20, veesi loloto ko e uike ni. ʻOku fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuhinga honau ngaahi fakaʻilonga, ke tau ʻilo ko Sīsū ko e Kalaisi ia, pea te tau moʻui ʻi hono huafa. Lave ki ai ʻEletā, pea mo e Faifekau, he ngaahi fakamaama ʻo e ngaahi veesi huluhulu ʻo e ako folofola ʻo e uike ni. Fokotuʻu muʻa eni. Kapau kuo tau sio mata he fakaofo ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he moʻui ko eni. Kiate au. Tā mo liunga fakaofo ʻa e ʻOtua ki hoku fāmili mo ʻeku moʻui. ʻOku ou tui taʻe toe veiveiua, ʻoku pehē mo koe. Kuo ʻosi taimi feʻunga ʻānoa ke fakamaʻu ai ʻetau tui. Ko Kena ʻo Kāleli, ko hono fakaʻilonga, ko e fakaʻilonga ia e fakafoʻou. Ko e uaine, ko e papitaiso. Ko e uaine, ko e fakafoʻou, ko e kovinānite, ko e tutuki he kolosi. Taulaʻeiki, tamaioʻeiki, mate ʻa hono foha. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e tangata ʻoku totonu ke ʻoua toe veiveiua. Ke tui pīkitai. Petesaita, ko e fakaʻilonga ia, ʻoua naʻa ke falala koe ki ho mālohi, ka ke falala pē ki he ʻEiki. He ko e kosipeli ʻa Sione, ke ne hiki ʻetau tui. Ko Kalaisi, ko Sīsū ko e Kalaisi ia, pea te tau moʻui pē ʻi hono huafa, ke tau lotu. Momoi atu kiate koe Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e folofola kuo fai ʻa hono vahevahe, ʻe Faifekau pea mo e ʻEletā. Mau kumuni ia kimautolu ʻoku fanongo ko ʻemau mataʻikoloa. Pea ke fakaloloto ia ʻi homau loto, ke mau lalaka ʻaki he pilikimi ko eni pea mei taimi ki ʻitāniti. Tāpuekina ongo tamaioʻeiki mo hono fāmili, tāpuekina kimautolu kotoa pē ʻoku fanongoa e polokalama ni. ʻIa Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻaupito, mālō muʻa siʻomou kei tuku taimi ke meʻa mai ki heʻetau polokalama ako folofola. ʻOatu pē fakaafe, taimi tatau pē, meʻa mai ki heʻetau polokalama ako folofola, pea mo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mou meʻa ā, mālō ʻaupito.